بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. M baadiŋ musilimoolu, m baadiŋ lamoyirilaalu, m be Ala tentu la, jalla wa ala, m be salli la kiilaa ma, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, aniŋ a la saahiboolu, aniŋ a duwuŋ kewolu, aniŋ mennu bulata i la taaraŋ siloo nooma, fo janniŋ laakira looluŋo. Wo bee koolaa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bii fanaŋ, insha Allah, Ala la deemaaroo to, aniŋ a la maakoyoo niŋ a la mantaabeŋo kaŋ, m be tenteŋ na n na kacaa la, n na bundaa la meŋ be dendiŋ kewo niŋ musoo teema, mennu mu futuu ɲoomaalu ti, i be dedaaroo ke la ɲaadii le niŋ a ye a tara i la futuwo maŋ tara temberiŋ. Bii, insha Allahu, niŋ a diyaata Ala ye, m be tenteŋ na fannaa meŋ na, kacaa la fannaa sabanjaŋo, wo le mu niŋ a ye a tara ko musoo taata a suutee a keemaa la karoo la ko, m be temboo meŋ to saayiŋ teŋ, kewo la lafoo aniŋ a la kanoo, ate musoo la karoo la a talaa baata le, walla a si ke noo faŋ a maŋ tara jee kewo maŋ a kanu koteke. Silaŋ musoo be feere jumaa le taa la, ɲiŋ na ka wo dedaaroo ɲiŋ ke a niŋ a kee teema? Ala ko jalla jalaluhu: وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Ɲiŋ aayoo, Ala ye a jindi wo le kamma niŋ musu taata soto, futuu musoo meŋ ye a suutee ko, a kee be temboo meŋ to, a maŋ a kanu koteke, walla a kee be temboo meŋ to, a la kanoo talaa baata ate musoo la karoo la le. Musoo be sila jumaa le taa la, Ala ye meŋ dandi musoo ɲiŋ ye, puru ka wo lanjuuroo ɲiŋ ka a dedaa? Aayoo ɲiŋ na jiyo sababoo keta meŋ ti, n si wo le foloo saata. N dunta laalumaŋ foodee baa la kitaaboo kono, meŋ mu Abul Faraj ibn al-Jawzi ti, rahimahullahu taala, a la kitaaboo meŋ mu Zad al-Masir fi ilmi tafsir. Ŋa a tara Ibn al-Jawzi, rahimahullahu taala, a ye kuma saba dante, meŋ ye a loŋ ko lonnaalu ye wo le fo aayoo ɲiŋ na jiyo sababoo to. A ko qawluhu taala, Ala la a fo ko, وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا. Niŋ a ye a tara musoo sotota, futuu musoo, meŋ silata a kee la karoo la, ɲiŋ na ko a kee kana taa tilimbaliyaa la, walla a kee a ye lafibaliyaa musoo ɲiŋ na, walla a ye a nakari la a la hakoolu to. A ko في سبب نزولها ثلاثة أقوال. Ɲiŋ aayoo ɲiŋ na jiyo sababoo, lonnaalu ye kuma saba le fo. أحدها, wo kumoolu foloo foloo, i ko أن سودة, ko kiilaa ɲimmaa la nomoɲoo, sallallahu alayhi wa sallam, meŋ mu Sawda ti, radiyallahu anha, خشيت, a silata, أن يطلقها رسول الله, ɲiŋ na ko Ala la kiilaa ɲimmaa be silariŋ ko, a si ke noo kiilaa be a bula la le, sallallahu alayhi wa sallam. Biriŋ na Sawda, a ye kiilaa la kuwo korosi, sallallahu alayhi wa sallam, a ye a loŋ ko kiilaa be daameŋ, haa, saayiŋ a maŋ a kanu walla a la kanoo talaata ate Sawda la karoo la le. فقالت, a ko kiilaa ye, Sawda ko kiilaa ye, sallallahu alayhi wa sallam, a ko a ye, يا رسول الله, a ko a ye ite Ala la kiilaa wo, لا تطلقني, dukare kana m bula de, kana m bondi i la futuwo kono, وأمسكني, n tu bulu, n tu i la futuu buŋo kono, واجعل يومي لعائشة. Aduŋ i ka siŋo meŋ dii nte la, i ye siŋo meŋ dii nte la, nte la laasiŋo, i si wo taa i ye a dii Aisha la, tana maŋ tara jee, bari i si n tu la futuwo kono. A ko ففعل, kiilaa ɲimmaa naata soŋ wo la, sallallahu alayhi wa sallam, a maŋ naa Sawda bula koteke, a ye a tu a la futuwo kono, fo kiilaa beleta, sallallahu alayhi wa sallam. Ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ, al-Imam al-Bukhari a ye a fiila a la Sahihoo kono, aniŋ al-Imam Muslim, rahimahumallahu ta'ala. Naa Sawda biriŋ a ye a korosi ko Ala la kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam saayiŋ de, a la kanoo aniŋ a la lafoo ate la karoo la, wo talaata le de, aduŋ a be silandiŋ ko kiilaa kana taa a bula. A ko Ala la kiilaa ye ko, a ko a ye kana m bula de, a ko a ye n tu bulu i la futuwo kono. Niŋ a ye a tara ɲiŋ ne be i kontaani la, dukare nte la siŋo meŋ i ye a dii n na, i si wo dii n na Aisha la, i si wo dii Aisha la, i ye a lafaa a la siŋo kaŋ. Hani i maŋ tanteeyaa, hani i maŋ siŋo dii nte la saayiŋ. Bari i si n tu la futuwo kono. Puru ɲiŋ na ko n na futuwo si talaa, n na futuwo si tenteŋ. Ɲiŋ hadiisoo mu daliili le ti ka a yitandi ko a si beteyaa baake musoo meŋ ye a loŋ ko a hakkiloo diyaata, aduŋ hakkiloo kamalta, aduŋ a maarii feereta a ɲaamenta. Musu feereriŋo meŋ kuninta a maarii ka maa teŋ ne de. Niŋ a ye a suutee a kee to ko, haa, a be temboo meŋ to saayiŋ, a la kuwolu be talaa kaŋ nte la karoo la le. I be kuwolu le ke la kewo ye, meŋ be a tinna la ko kewo, a kana ite musoo tu jee. Tumandoo musoo doolu si a fo, m maŋ a loŋ jumaa le be soŋ na wo la. Wo fuumaaɲaa walla wo dankatoo maa, walla a maŋ ke dankatoo yaa ti. A maŋ ke ko ite mu jutunnamoo le ti de. Ɲiŋ ka musoo la hakkilimaayaa, aniŋ a la feeroo, aniŋ a la hakkilidiyaa, aniŋ a la kuniŋo, a ka wo le yitandi. Sako niŋ a ye a tara ko, wo futuu kewo keta moo kendoo ti society kono, moo kendoo ti a daajikoo to, aniŋ a la diinoo to. Wo musu siifaa ka maa teŋ ne. Ɲiŋ ka a yitandi n na ko yaara faŋ, Ala la kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, a la nomoɲoolu siyaata ɲaa wo ɲaa, bari a ye meŋ kanu bee ti, wo lemu n na Aisha ti. Wo le ye a tinna Sawda ko a ye ko, i si nte la laasiŋo dii Aisha la, baawo i bee ye a suutee le ko a ye Aisha wo kanu baake le de, radiyallahu anha. Baawo sondomoo le mu, a be Ala le bulu. Ala ye sondomoo tilindi maafaŋo meŋ na, a be tiliŋ na wo le to. Moo te musoolu bee kanu noo la, i la kanoo ye kaaɲaŋ i sondomoo kono. Kee wo kee ye wo fo doroŋ, a maarii maŋ kumoo fo meŋ sotota de. Hani ite faŋo la sitifaanoolu mennu i ka i duŋ. Haa, i la sitifaanoolu i ka lafi i la ɲoo ti le de. Bari hani i la samatoolu i ka mennu duŋ, i ka lafi i la samatoolu la ɲoo ti le. I la samatoo doo be jee, puru a be, niŋ i ye wo duŋ, i woto i buka taa puru a bento. Bari samatoo doo be jee, i bi taa daa wo daa i si wo duŋ. Wo ka a yitandi ko wolu maŋ kaaɲaŋ. Sako hadamadiŋolu duŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu mu i la futuu musoolu le ti, i la kanoo te kaaɲaŋ na i sondomoo kono. Musoolu fanaŋ ɲanta ɲiŋ fahamu la le. Ɲiŋ ne mu aayoo la jii sababoo doo kiliŋ ti. Wa thani, kuma fulanjaŋo, anna binta Muhammad. I ko musoo meŋ i ka a fo a ye ko binti Muhammad, doolu ko a too mu Khuwayla le ti, binti Muhammad, Muhammad bin Maslama dimmaa, radiyallahu anhuma. Kanat tahta Rafi' bin Khadij, walla Khudayj. I ko wo musoo ɲiŋ tarata futuu la saahiboo meŋ i ka a fo le ko Rafi' bin Khadij, radiyallahu anhu. Fa kariha minha amran, Rafi', a maŋ naa lafi wo musoo la, a ye feŋolu le je a to, meŋ ye a tinna ko a ye musoo koŋ ne saayiŋ, a maŋ lafi baake a la. Imma kibaran, a si ke noo musoo ɲiŋ kotoota le, wo le ye a tinna a keebaayaata, wa imma ghayrahu, walla a ye lanjuuru doo le suutee musoo bala, meŋ ye a tinna a la lafoo maŋ naa tara a la karoo la koteke. A ko fa arada talaqaha, a lafita ka wo musoo le bula. Fa qalat, musoo ko a ye ko, a ko a ye Rafi', a ko a ye la tutalliqni, dukare ŋa i daani, kana m bula, n tu la futuwo kono. Waqsim li ma shi'ta, niŋ a diyaata i ye, i ye siŋo meŋ wo meŋ dii nte la kontoo to, a taamandi wo ɲaama, bari kana n tu jee de, kana m bula, kana m bondi i la futuwo kono. Baawo a ye a kalamuta ko Rafi', ɲiŋ mu kee kendoo le ti, ɲiŋ mu moo ɲimmaa le ti, ɲiŋ mu moo betoo le ti, sako aniŋ a la teema, a la diinoo to, aniŋ a la daajikoo to, aniŋ a la mankutoo to. Baawo niŋ i ye a je musoo be a fo la kewo ye kana n tu jee, tumandoo baa to wo mu kee kendoo le ti. A ko biriŋ wo keta doroŋ, fa nazalat hadhihi al-aya, Ala naata ɲiŋ aayoo jindi. Ala ko niŋ a ye a tara wo ɲoŋo sotota musoo la karoo la, aniŋ kewo diyaamuta, aniŋ a ye kewo neehal, a ye diyaa ɲini kewo bulu, a ye kewo jusulandi, a ye kuu ke kewo ye meŋ be a tinna la kewo si jusula, fo a ye a tinna ko a ye a tu a la futuwo kono, a kana a bula koteke, Ala ko tana maŋ tara wo to. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulha. Ala ko tana maŋ tara wo to. Ɲiŋ ne mu kumoo fulanjaŋo ti. I ka a jiita ɲiŋ musoo le la kuwo sababoo la. Wa thalithu, lonnaa doolu ko hani de, kumoo sabanjaŋo, anna rajulan, i ko kewo doo lem, kanat lahu imra'atun kabira. A ye musoo le soto nuŋ, musoo meŋ ye a loŋ ko a la futuu musoo lem, bari wo musoo keebaayaata le, a kotoota le. Woto musoolu, musoo doolu be jee, wolu mu musu dindiŋolu le ti, bari ka i faŋ bula ɲaamiŋ, niŋ i ye a je i ka a mara ko ɲiŋ mu musu keebaa, kotoota, a tara a maŋ ke keebaa ti. Kali i faŋ topatoo, sako niŋ i be futuu kaŋ kewo ye, i faŋ topatoo. Kana i faŋ baloolu bula jee, i baloo bee ka tara kuraasi kuraasiriŋ, i baloolu bee ka tara funkulariŋ. Niŋ i pareeta tabiroo la, i la tabiri feŋolu le ka tara dundi la. Baloo bee ka tara funkulariŋ. I ka i valoo bee bula jee, i te i faŋ topatoo la. Meŋ be a tinna la ko i kee la kanoo ye lafi i karoo la. Niŋ moolu ye i je labaŋ ite dindiŋ bereŋ, i ka a mara ko fo ɲiŋ mu musu keebaaruŋ kotoo le. A tara dindiŋ bereŋo le mu a ti. Niŋ wo keta, i ka maa wo ɲaama hani dindiŋo le mu wo ti. Niŋ i maŋ i kee kuu, i kee la kanoo be talaariŋ i la karoo la le de. Aduŋ misilimiyaa diinoo to, futuwo keta kuwolu mennu kamma, a be wolu kono kanoo, wo mu a faramasariŋ baa le ti de. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Ala ko lafoo, kanoo, aniŋ hiinanteyaa niŋ balafaa, a ye wo le ke futuu kewo niŋ futuu musoo teema. Wo be sabati noo la meŋ na, wo le musoo ɲanta la a ka a keemaa seewondi, a ka kuwo ke meŋ be a tinna la a keemaa la kanoo a ka kutayaa, aduŋ a ka lafaa, a kana talaa. Bari ite ka i faŋ bula jee, fo labaŋ i ka kotoo. I dindiŋ berentoo, niŋ moolu ye i juubee i ka a mara ko musu keebaaruŋ. Kana wo ke. I kee la kanoo be talaa la i la karoo la le de. Musoolu, ali ɲiŋ kumoo moyi de. Ali ka ali faŋ baloo topatoo, atolu meŋ be futuu kaŋ kewolu ye. Ali kana ali faŋolu tu jee. Ali la kabiriŋ sitifaanoolu to baŋ, kabiriŋ deberiɲaalu to baŋ, kabiriŋ ɲarafeŋolu to baŋ, kabiriŋ seera diimaalu to, bari seera diimaalu buŋo kono le mu de. Kabiriŋ a karabanjii maalu lelu mu baŋ, walla a bala muuraŋ tuloolu lelu mu, mennu ye a loŋ ko i te moo baloo kulooroo yelemandi la, a te i koyindi la. Kabiriŋ a cuuraayoolu to lem baŋ, janniŋ i kee ka bo naŋ dookuwo la, a tara ite pareeta tabiroo la, i ye buŋo ko bee dadaa, a seneyaata seti, i ye cuuraayoolu mala mennu ka seera. Fo labaŋo niŋ moolu be tambi la i ka a fo, haa, bari m maŋ a loŋ cuuraayi jumaa le mu ɲiŋ ti, bari ɲiŋ cuuraayoo diyaa baata le. Fo labaŋo moolu ka lafi ka duŋ wo buŋo kono. Ite faŋo ye i kuu, i baloo ye seneyaa seti, i la kuneyo duuma feŋo i ye wolu bondi i ye a duŋ. I ye tika sitoolu ke a ye keeku. I ye i la ɲaroolu duŋ. Niŋ i kee be duŋ na, i ye a benduŋ i niŋ muyoo niŋ jeloo. I ye a la domoroolu landi a ye, i ye tara a bala, niŋ kuloo le mu i ka laa a maakoyi kaŋ, i ye kuloolu bondi a ye, i ye sii a bala. A si jari niŋ a ye a tara i si a ke noo, i ye ataayaa faŋo tabi. Niŋ musoo ka maa kewo ye wo ɲaameŋ, wallahi kewo be lafi la a la, sondomoo be lafi la a la. Bawo niŋ i ye musoo je a be pareeriŋ, a la paroo be ɲiiɲaariŋ, a ye a baloo topatoo, a ka i ɲaabo le ite futuu kewo. Bari niŋ i ye a je a baloo bee be kuraasi kuraasiriŋ, a siŋolu be funkulariŋ, a baloo bee be funkulariŋ. A bota tabirilaŋo la, a bota tabiroo la feŋolu meŋ na, wolu le be dundiŋ a la, jaboolu be noora la, caaloolu be ɲoora la. Ate faŋo maŋ i kuu. Tumaŋ doo baata i buka lafi ka kata wo musoo la, walla i buka lafi wo musoo ye kata i la. Bawo moo buka lafi seera kuumaa la, seera diimaa, seera kuumaa la. Naam. Musoolu, ali fanaŋ si ɲiŋ kumoo moyi de. Atolu mennu ka maa wo ɲaama, a fanaŋ si wo faliŋ. A ko فأراد طلاقها. A kee be lafiriŋ ka wo musoo ɲiŋ bula, wo musu kotoo, فقالت, kiilaa a ko a ye ko, لا تفعل, a ko a ye kana m bula de, واقسم لي في كل شهر إن شئت أو أكثر. A ko a ye niŋ a diyaata i ye, kari wo kari, i ka le tili kiliŋ dii nte la, wo ye ke n na siŋo ti. أو أكثر, walla niŋ a diyaata i ye, i ye a lafaa wo ti, i ye a siyandi wo ti. Bari kana m bula de. فقال, a ko a ye ko, kewo ɲiŋ naata a jaabi, a ko a ye, لئن كان هذا يصلح. A ko a ye ko, haa, saahibo ɲiŋ naata a la musoo ɲiŋ jaabi, رضي الله عنهما. A ko a ye niŋ a ye a tara ɲiŋ kuwo be beŋ na ate ke la tana ti, فهو أحب إلي, nte meŋ mu kee ti, n fanaŋ ye wo le kanu de, niŋ i la futuwo kana baŋ. A ko فأتى رسول الله, wo kewo ɲiŋ naata kiilaa kaŋ wo le ɲaama, صلى الله عليه وسلم. فذكر له ذلك, a ye wo kumoo le dantee kiilaa ye meŋ keta a niŋ a la musoo teema. فقال, kiilaa ko a ye, قد سمع الله ما تقول. A ko a ye i la musoo ye meŋ fo, aniŋ i diyaamuta meŋ na, Ala ye a moyi le de, فإن شاء أجابك, niŋ a diyaata Ala ye, Ala be i jaabi la le. Bituŋ ɲiŋ aayoo naata jii, وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما إلى آخر الآية. Al-Imamul Bukhari a ye hadiisoo fiila, a la isnaadoo la ka a muta n na Aisha ma, رضي الله عنها. A ko Ala ka a fo daameŋ, وإن امرأة خافت من بعلها، قالت, n na Aisha ko, هي المرأة, ɲiŋ aayoo jiita musoo le la kuwo to, تكون عند الرجل, meŋ be futuu kaŋ kewo ye, لا يستكثر منها, bari musoo naata a korosi ko a keemaa be daameŋ to saayiŋ, wo buka suula baake ate la. A keeɲaa maŋ tiliŋ baake ate la. Laaraŋo la karoo la baŋ, walla dinnaloo la karoo la baŋ, walla sondomoo la karoo la, walla ɲaatondiimaa, walla maakuu ɲiimaa la karoo la. A ye wo suutee a kee to. وفي رواية, a naata fiilaroo doo to, يرى من امرأته. Wo kewo ɲiŋ biriŋ a ye a la musoo juubee, a ye kuwolu je a la musoo to, ما لا يعجبه, a naata feŋolu le je a la musoo to, meŋ ye a tinna ko, A maŋ mennu kanu de, kibran, naam, kibran, wo kuwolu keta faŋ waroolu ti baŋ? Kibran. Ma la yu'jibuhu. A ye fennu je a la musoo la karoo la, meŋ maŋ ate kewo ɲiŋ kanu, meŋ maŋ diyaa ate kewo ye, a maŋ lafi wolu la. Wo keta kibran, wo keta musoo kotoota le baŋ? Aw ghayrahu, walla a ye feŋ doo le je lanjuuroo musoo to, meŋ ye a tinna ko a maŋ naa lafi musoo la koteke. Fa yuridu talaqaha, wo kewo si naa talaka filiŋ puru ka wo musoo ɲiŋ bo la. Hani a tara a maŋ a fo musoo ye foloo de, bari musoo ye wo suutee le. Wa yatazawwaju ghayraha, ɲiŋ na ko a si naa taa musu doo futuu, meŋ a be wo le kanu la. Taqulu lahu, musoo si naa a fo kewo ɲiŋ ye, a si a fo a ye ko amsikni, duka de, n tu jee, wala tutalliqni, kana m bula. Thumma tazawwaj ghayri, a ko a ye niŋ a diyaata i ye, i si musu doo futuu, meŋ maŋ ke nte ti. Bari i si n tu la futuwo kono de, i si musu doo fanaŋ laa n kaŋ, tana maŋ tara jee. Allahu akbar. Musoo meŋ si a fo a kee ye ko, tana maŋ tara jee, i si maaɲoo ɲini noo le, n na kontinee i tara futuwo la, n fanaŋ i tara suturoo kono. Bii sako ntolu be jamaanoo to, meŋ siyaa de. Musoo doolu la kiiliyaa futata tembo meŋ to. Niŋ i ye a moyi ko kewo, walla a ye a suutee ko kewo be maaɲoo ɲini kuwo le to, a be duŋ na ɲiŋ mooroolu yaa, a be duŋ niŋ finti la, a be duŋ niŋ finti la, ɲaa te tenkuŋ noo la puru ka a je ko wo kuwo kana ke noo, wo ye baayi. Kewo doolu be lafiriŋ musoolu ɲini la kabiriŋ sanji jalu. I be lafiriŋ musu fulanjaŋo ɲini la, niŋ i ye a je i maŋ ɲini noo, musu keebaalu meŋ be siiriŋ, itolu le be siiriŋ kuu kaŋ. I niŋ wo mooroolu. Mandinkoolu ye a fo le daa, aduŋ i la kumoo sahayaata. I ko jaloo siŋo be looriŋ fooroŋo kaŋ, tantaŋo buka kuma. Ite kewo si naa kuntuŋ kuntuŋ, a maarii si kuntuŋ kuntuŋ, a ye kuntuŋ kuntuŋ, a ye lafi la maaɲoo ɲini la, a te a ɲini noo la. Niŋ a ye bundaa konkoŋ daa wo daa doroŋ, i ko a ye jante. Walla wo kuwo buka naa bee. A doo be a to faŋ, musoo si lafi, alifaalu si lafi, a te tu la feŋ na puru ka futuwo siti, wo kuwo ye naa janjaŋ, a te ke noo la. Musu keebaalu, i ye futuu jamaa le kalee de. Musu keebaalu, ali sila Ala la, alitolu mennu ye a tinna ali ye ali keeɲolu kalee, i maŋ musu doolu ɲini noo, ali sila Ala la. Ala ye a dandi kewo ye ɲaameŋ, a ye ite ɲini, wo Ala kiliŋo le ye a dandi wo kewo ye, a ye musu naani ɲini, a ye musu saba laa ite kaŋ, ka taa fo musu naani. Muŋ na niŋ a ye a tara musoo bee ye a ke wo le ɲaama. I bee ko be daŋ na i keeɲolu, itolu dammaalu be tu la i keeɲolu bulu. Futuubaloo be siyaa la de musoolu, fo ali buka ɲiŋ miira baŋ, ali sila Ala la. Alitolu mennu ka ɲiŋ maaɲaa ke, ali sila Ala la. Ali kana ali keeɲolu mooriyaa. Ali kana a tinna i kana musu doolu ɲini. Ali kana wo ke. Ɲiŋ kuwolu bee kontiboolu be a kunnatoo la yawmal qiyaama. Na Aisha ko radiyallahu anha, fa qalat, fa anta fi hillin, musoo ɲiŋ naata a fo kewo ye ko, a ko a ye, fa anta fi hillin min an-nafaqati alayya wal qismati li. A ko a ye ko niŋ a ye a tara hani i maŋ feŋ depansi nte kunna, nte yanfata le. Hani a tara i maŋ siŋo, i maŋ luŋ kiliŋ dii, hani luŋ kiliŋ dii nte la, i maŋ feŋ dii nte la siŋo la karoo la, nte yanfata le. Qalat, na Aisha ko, fala ba'sa idha taradaya, Ala ka ɲiŋ meŋ fo jaŋ, a ko tana maŋ tara jee niŋ a ye a tara ko wo kewo niŋ a la musoo d'accordta wo alihaaloo la puru i ye tara ɲoo bulu, Ala ko tana maŋ tara jee. Fadhalika qawluhu, Ala ka a fo le to ko, fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulha was sulhu khayr. Ala ko dedaaroo wo le beteyaata. Ɲiŋ aayoo ɲiŋ, a ka bo n ta ko a ka diyaamu ɲiŋ ne la. Ibn Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala, laalimaŋ foodee baa ko, Ala ka a fo daameŋ to ko, fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulha. Yaqulu fala haraja, a ko tana maŋ tara jee, alayhima, wo futuuɲoomaa fuloolu ma de, tana maŋ tara i kaŋ. Yani ala al-mar'ati al-kha'ifati nushuza ba'liha aw i'radahu anha. Ala ko tana maŋ tara wo musoo la, niŋ a ye a tara a ye a suutee ko a kee be daameŋ to bii, haa, a la lafoo maŋ tara wariŋ a karoo la, walla a kee a ka a batara la a la hakoo la karoo la, ɲiŋ na ko a la lafoo le maŋ tara a to. Niŋ musu meŋ taata wo suutee, Ala ko tana maŋ tara jee, an yusliha baynahuma sulha, a niŋ a kee kacaa, i be kaŋ meŋ na kuwo meŋ na, naŋ ko ate ye tu kewo la futuwo kono. Hani a tara a be musu doo laa la kaŋ, tana maŋ tara jee. Ala ko tana maŋ tara jee. Wa huwa, wo le mu ɲiŋ ti, an tatruka lahu yawmaha. Wo le mu ate kewo ɲiŋ, a ye siŋo meŋ dii musoo la, musoo si a fo a ye ko saayiŋ, i ye siŋo meŋ dii nte la, hani wo siŋo ɲiŋ, i ye a taa m bulu, tana maŋ tara jee, bari ŋa tara i la futuwo kono, i kana m bula. Ala ko tana maŋ tara jee. Aw tada'a anhu ba'da al-wajibati laha min haqqin alayhi. Walla ate musoo la hakoo doolu meŋ ye a loŋ ko a la hakoolu meŋ be kewo kaŋ, balundiroo la karoo la, walla sitifaanoo, walla meŋ niŋ wolu mulunta hake koteŋolu. Musoo si a fo noo kewo ye ne ko, haa, niŋ a diyaata i ye, I ka kodoo meŋ faŋo dii n na dépense, i si a talaa. Walla hani i maŋ wo dii nte la. Walla hani i ka ɲiŋ doolu meŋ ke n ɲe, n si yamfa wolu la, ŋa wolu tu jee, hani i maŋ wolu dii n na. N faŋo le yamfata. Dankoo si tu la, i si tu n na futuwo kono. Tasta'tifuhu bidhalika. Ɲiŋ na ko a si kewo, a si a la lafoo sabatindi kewo la karoo la. Kewo la lafoo si sabati. A kana a bula, i kana a bo futuwo kono. Wa tastadimu al-muqama fi hibalihi. I si a je ko musoo ɲiŋ si tu kewo la futuwo kono. Wattamassuka bil aqdi alladhi baynaha wa baynahu min an-nikah. I si a je ko futuwo meŋ be i teema, i si tara wo futuwo ɲiŋ mutariŋ, i si futuwo ɲiŋ sabatindi i fuloo teema. Wa yaqulu, Ala ko, wa sulhu khayr, ka dadaaroo ke de futuu ɲoomaalu, musoolu niŋ kewolu, wa sulhu khayr, ka kacaa, aniŋ ka kuwolu dedaa hakilimayaa la, wo le mu kayiroo ti de, yaani a ko wo le mu ɲiŋ ti, wa sulhu, ali dammaalu kacaa ali kambeŋ kuu la, meŋ be a tinna la kuyaa ye baŋ, wo le mu kayiroo ti de, bi tarki ba'dil haqqi, a si ke noo hani niŋ a ye a tara wo le be ke la ɲiŋ ti ko, moo doo le be a la hakoo doo tu la jee, istidamatan lil hurma, i si a je ko horomoo niŋ buuɲaa meŋ be i teema, futuwo la karoo la, wo si tu jee fo fawu, wa tamasukan bi aqdin nikahi, aniŋ fanaŋ futuwo meŋ be i teema, wo futuwo ɲiŋ juloo kana taa kuntu. Ala ko niŋ i ye wo ke, khayrun, wo le fiseyaata, wo le kayiramaayaata, min talabil furqati, diina ka janjaŋ, wa talaqi, aniŋ ka futuu baŋo ke. Wo ka a yitandi ko musoolu la tara futuwo la, i niŋ kewolu, wo le fiseyaata futuu baŋo ti. Hani a tara ko futuu baŋo daata le de, bari alhaaloo doolu faŋolu be jee futuu baŋo ɲanta ke la le. Bari ɲiŋ ɲoŋolu mennu ye a loŋ ko i be ko teŋ, Ala ko wa sulhu khayr, ali ye a dedaa wo le fiseyaata diina ali ye talaa. Sako diŋo be kewo niŋ musoo meŋ, sako diŋolu be moo fuloolu mennu teema. I ye kambeŋ, i ye kacaa, i la futuwo ye tenteŋ, wo le fiseyaata diina ye futuu baŋo ke. Niŋ wo nte wo fanaŋ ka naa mantooroo doolu le ke. Niŋ i ye a je Ala be a fo la ko, wa sulhu khayr, i ye dedaaroo ke, wo le fiseyaata i ye janjaŋ de, wo le fiseyaata futuu baŋo ti. Ala ye a loŋ ne ko wo le mu futuu ɲoomaalu la hakoo, wo le mu i la kayiroo ti. Kaatu kayiri jamaa le be wo to. Wo si ke sababoo ti ɲiŋ musoo si sutura, a te ke la feeyalaa ti, a te a ɲaa loo la kee doolu kaŋ. Wo si ke sababoo ti diŋolu meŋ be i teema, wo diŋolu maroo aniŋ i kuluuɲaa si sooneyaa. Baawo diŋo meŋ ye a loŋ ko a ka kuluuyaa jamaa to, wo diŋo maroo, a ka daajikoo jamaa le taa, aduŋ fanaŋ maroo ka koleyaa le waatoo doolu. I maŋ a je doolu be jee, biriŋ i niŋ musoolu talaata, wo naata ke sababoo ti, wo dindiŋo doolu be jee, wolu naata ke criminel baa le ti, wo dindiŋolu wolu bulaŋ cancaŋ kuluuta le. I maŋ naa kuluurilaa soto noo, baawo wolu tarata i baaɲolu le bulu. A doo be a to, wo musu dindiŋolu kuluuta i mamaɲolu le bulu, mamawolu duŋ, jamaa jamaa wolu ka dindiŋolu tiɲaa le de, i buka i kuluu. I ka lafi koloŋ ke mamariŋolu la le. A doo be a to, wo dindiŋolu faŋo buka naa tara moo bulu, meŋ si loo i la kuwo la. Moo doolu ye i la musoolu bo i la, wolu niŋ diŋolu taata, wo diŋolu naata kuluu faŋ ye ne komeŋ beeyaŋ maalu teŋ. Wolu doolu daajikoo maŋ naa beteyaa noo koteke. Bari doolu faŋolu la alhaaloo faŋo futata ɲiŋ ma, i ye ɲaa kaasi wo diŋolu la, i buka i feete fata, i buka i la baluwo ke, i buka i la karaŋ kuu topatoo, i ye wo diŋolu tu i bulu, i baaɲolu bulu wo ɲaama, i baaɲolu bataata wo diŋolu topatoo la, i ye i topatoo fo meŋ ta, fo i siita kuuma, biriŋ wo diŋo keta feŋ ti doroŋ, ate ko wo diŋo ɲiŋ, wo ɲaa ye tiliŋ ate faa ɲiŋ na. A be koleyaa la le de, kabiriŋ i ye i daa bo i diŋolu la kuwo to. Wo mu a fansuŋ bundaa le ti meŋ ye a loŋ ko, n bi naa wo bundaa konkoŋ na le, bari ŋa a komosi le teŋ doroŋ, bii n na kacaa kamma la. Ibn Jarir ko, khayrun, wo le fisaata, min talabil furqa, diina ye janjaŋ, wa talaqi, walla ye futuwo baŋ. Lahu an tada'a yawmaha anhu ba'd alwajibati laha min haqqihi, tasta'tifuhu bidhalika, wa tastadim almuqama fi hibalihi, wattamassuka bil'aqdi alladhi baynaha wa baynahu min annikah. I si a je ko i la futuwo si tu jee, i kana janjaŋ, i la futuwo si tenteŋ. I ye a je musu wo musu le la, a ka lafi a keemaa jusoo landi la, hani a tara kee kamfaata a kamma, walla hani a tara ko a ye a suutee ko, a maŋ kewo tooɲee de, bari a ye a korosi kewo to, kewo le ka ate tooɲee, a ka a la hakoolu nakar. Bari wo ɲaa wo ɲaa, ate ka feeroo ke meŋ be a tinna la kewo ye duɲaa a ma, a ka wo siloolu taama, imma ka a la hakoo doolu taa, ka i jii wolu la, a fanaŋ ye wolu tu jee, a yamfa kewo ye wolu la. Walla a ye a ɲaa kaasi kuwo doo la, a ye a ɲaa laa wolu kaŋ, puru ɲiŋ kamma la futuwo meŋ be a niŋ kewo ɲiŋ teema, wo futuwo ɲiŋ si sabati. I ye a je musu wo musu la, wo mu musu barakamaa baa le ti. Jamaa jamaa wo mu musu siifaalu, wolu le ka diŋ barakamaalu wuluu, moo ɲimmaalu niŋ waliyolu, aniŋ ɲaaboo moolu duniyaa, itolu le ka a wuluu. Ntolu le ka a wuluu de. Nte te soŋ na ɲiŋ, nte te soŋ na ɲiŋ, nte maŋ ke yantaŋ ti, nte maŋ ke moo furuŋ ti. I be a loŋ na ko nte bota moo baalu le bala, nte maŋ ke jutuŋ na moo ti. Musoo meŋ keta makati bayilaa baa ti jamaa jamaa, wo musoo buka sabati a la futuu buŋo kono. A buka sabati de. Woto musoolu, ali ka ali sabari. N baadiŋ musilimoolu, n baadiŋ lamoyirilaalu, bii n na kacaa ye n dandi jaŋ ne. N be Ala daani la subhanahu wa ta'ala, Alamaa Ala ye n ke kumoo moyilaa ti, ŋa bula kendemaa nooma. Alamaa Ala ye n na futuu buŋolu dedaa, futuu bundaalu mennu ye a loŋ ko i be janjandiŋ, walla kuyaalu be jee, walla ɲoomoyibaliyaa be damenoo to futuu buŋolu kono, Alamaa Ala ye jelu tembendi, Alamaa Ala ye kuyaalu baŋ jee. N be kewolu daani la, i ka ali balafaa soto musoolu ye. N be musoolu daani la, i ka ali sabaroo taa kewolu ye. Niŋ ɲiŋ kuu fuloolu sabatita, musoolu ka balafaa kewolu ye, musoolu ka sabaroo taa kewolu ye, kewolu ka balafaa musoolu ye, musoolu ka sabaroo taa kewolu ye, i ka i jii ɲoo ye, futuu buŋolu be tembe la le de, aduŋ i si tenteŋ noo. Bari niŋ a ye a tara makati bayi bambaloo, aniŋ koleyaa doroŋ, aniŋ daatoŋ jawuyaa doroŋ, ite ɲaa kaasi la kuu la kuuriŋ kuu baa, ite ko i ye kuu bee makati bayi. Wo ka futuwo lanjuuri le de, aduŋ jamaa jamaa ka ke futuu baŋo sababoo ti le. Musoolu jamaa jamaa, ali la lanjuuroo ka ke meŋ ti, musoolu feŋ wo feŋ niŋ musoolu ɲaa ye a je kewo la karoo la jamaa jamaa, janniŋ itolu be wo kuwo ɲiŋ kesendi la, itolu ka a fasari i faŋ ye ne. Hani musoo doolu be jee, hani i ye kewo moyi telefonoo to, i be diyaamu la, i ye musoo la diyaamu kawlo moyi kewo la telefonoo to. Jamaa jamaa i si koronto i ye miira jawoo soto, walla i ye taa wo fasari fasari ɲaa doo la. Ɲiŋ niŋ sunkutoolu le be ɲoo bulu. Ɲiŋ be musu ɲini kuwo le to. A ye a tara doo be a to. Wo niŋ musoo meŋ ka diyaamu, wo mu a faŋo baadiŋo le ti. A maŋ ke kewo niŋ musoo meŋ be diyaamu ta wo be, wo mu a la feeyaa ɲoo le ti, walla a be lafiriŋ feeyaa la le de. A doo be a to a niŋ musoo doolu ka diyaamu, wolu mu a loŋ ɲoolu le ti, walla wolu mu a baadiŋ sutuŋolu le ti. Musoolu, ali fanaŋ ka ali ɲiŋ fahaamu, ali kana ali tariyaa ka kuwo bee fasari. Wo ka a koleyandi le. Nte niŋ kafuɲoo doolu, n maabeeta beŋ doo le to kulliyo to. Ŋa n na keebaa teeroo doo le je. A niŋ musu doo le mu, i benta, a niŋ moolu be kacaa la, a niŋ wo ye buloo duŋ ɲoo bulu. Aduŋ n na wo keebaa teeroo ŋa a loŋ moo soobewo le ti, aduŋ sunnamoo le fanaŋ mu a ti, tubaabu karannaa le mu, bari sunnamoo le fanaŋ mu a ti. Ŋa a loŋ soobeyaa le. N jaakaalita ŋa ɲoo ɲaa kono juubee, muŋ ne ye ɲiŋ saabu? A fanaŋ ka buloo dii ɲiŋ musoo la, muŋ ne mu? N naata a fo n ye, janniŋ n be koronto la, n be a muta la kuu la, ŋa a ɲininkaa muŋ ne be a niŋ ɲiŋ musoo teema. Kabiriŋ ŋa a ɲininkaa, ŋa a kontoŋ, ŋa a ɲininkaa, yaara fo wo mu ate faa kiliŋ baariŋ musoo le ti. Aduŋ a daata le musu kewo, i faa kiliŋ baariŋ musoo, walla i baa kiliŋ faa kiliŋ baariŋ musoo, walla i baa kiliŋ baariŋ musoo, i ye buloo dii wo la i niŋ a ye ɲoo kontoŋ, wo nte tana ti, hani misilimeyaa diinoo to. Woto musoolu, janniŋ ali fanaŋ ka koronto, ali ka feŋ wo feŋ moyi, walla ali ka feŋ wo feŋ je doroŋ, ali ka tariyaa ka wo fasari, ali a domaŋ domaŋ, ali ka ali taa ali hakkiloo la. Kewolu, ali fanaŋ ka ali hiinoo soto musoolu ye, ali ka ali balafa i ye. Ali ka ali balafa i ye de. I ye a loŋ wo hadiisoolu tambita le. Ŋa wo jamaa baa le saata. N baadiŋ musilimoolu, n baadiŋ lamoyirilaalu, n be a loo la jaŋ ne fo n na walaa daanaa la, fo n na kacaa naa la. N be Ala daani la subhanahu wa taala, Alamaa Ala ye futuu buŋolu tembe, Alamaa Ala ye barakoolu fandi futuu buŋolu kono. Ala wo maarii kanoo, aniŋ balafaa, aniŋ hiinanteyaa, aniŋ ɲoo lafoo, Ala ye meŋ fo Qur'aanoo to, Alamaa wo sabati la futuu buŋolu kono. Alamaa diŋ barakamaalu bondi la futuu buŋolu kono. Ala wo maarii futuu kewolu niŋ futuu musoolu, i bee sabati Ala la diinoo kaŋ, tawhiidoo kaŋ, aniŋ sunnoo kaŋ, bee faawo kono, fo janniŋ n be n danku la Mansoo ma subhanahu wa taala. Ala wo maarii niŋ Ala be wulindi la yawmal qiyaama, Ala ye wulindi tawhiidi duŋ kewolu fee, aniŋ sunna duŋ kewolu. N futuuta jaŋ duniyaa kono futuu kewolu, Ala wo maarii ŋa tara ɲoo bulu wo ɲaama fanaŋ aljanna kono. آمين يا رب العالمين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على رسول الله. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.